amene muli ukulu simaonana tabwera nuku Adiga banzere takani chete akusokotsani bwanji Tivaneti Odiazache choyamba ndikupepeseni kupepesa kwake ndikoti kupepesa kwake ndikonena kuti anthu amene ndimalankhula nawo kukapaki cholinga choti ndilankhula ndi anthu ochepa leroli komano
pamene amabwera amasazi kanzawo ife odya zache inuso mati nafeso ndife odya zache ndiye tikumabwera ndiye nonse mwalandiridwa. Chimene ndimafuna kulankhula ndi ziwiri zitatu kunena kuti pamene tikuti odya zache alibe mulandu tikufuna anthu aziziyimira pawokha, anthu azichita zinthu zoti iwowo zopempha sizimapasa ulemu. Komanso ndikuwuzeni mosapsatira pali anthu ambiri amene akuyesesa kulankhula za chipongwe, akumauza anthu tsophanani akubwera ausafuna ugawane ufa. Ine ufa uja ndi wanga, ndikamapita kugawa sindimapereka odi, ndimangopita kwangopereka. Komano chimanga cha boma ndi chimene timapanga odi, lembanani ndikusaka ndondomeko zonse. Pomwe ufa wa ine ndimangobwera pamudziko ndimapereka. Ndi chimozimozi chifukwa boma limafuna kuti tiyese ndondomeko molingana ndi malamulo a Georgia. Tsopano ine ndimangoyenda kufika kwa Kalamba kapena azimayi zimene ndikuchita ine a president a dziko lino amene na president yanga president Chakwera mugeza kuti akudziwa asakudziwa? Akudziwa. Zimene ndikuchita ine a Chakwera akudziwa asakudziwa? Akudziwa. Ndiye pali anthu ena akumafuta akuti kumalemba zawo zoti ine ndi a Chakwera tisikangani. President akamakangana ndi vice president anthu amavutika. Ndikapita ku Adimak kulionde ndakapeza mpunga mpunga huu sigawira ni anthu alimija. Mpunga huu tausiyeni mu Adimak, chimanga siyani mu Adimak, muona kuti mtengo utanikwadi usika. Mitengo yi di anthu amalawi chimanga tikokwera mu chimanga sichikupezeka. Chimanga chikapezeka mu Adimak mavenda akumatimati mwenu kuwakola magulisa. Anthu ena oyipa alipompana ama kutima ni mavenda kwa chimanga kwa Adimak kumabasa kumagulisa chimanga mwakabisa kumalira balizeni mukalowa mu shop mastolo mitengo iko kwena ngati ya nyama. Ndieno timauza anzanu timbane timauza anzanu kunena kuti kumafuta mafuta anthu makhala malaini a Chakwera president ananisaka kala minister of state for public service delivery kupatula kukhala vice president kuti ndiziona ziti amafuta tinaita ndakhala ni hapa kodi chichika ndichani 2 days konzani mafuta makani akuononga dziko lindi ya Malawi ena limboma momo. Ndiye ntchito imene andipasa a president siyamasewera ndilingati kapita mundang'awo osalimayo kunyapula osalimayo kutani kodi kapitawo amatenda malamulo kutoka kwa ndani kodi kwa Ghana amene akuderera kapitawo kutani kodi lero mitengo iyi ai forex ikuvuta forex akupanga ndi anthu inuyo mukoti mukotani osakula zambiri mitengo kulwa lero mafuta alichonchi mawa alichonchi kuti ufa uwotuya anthu wenda kupangisa zimene zozowo ali mti Malawi mafuno cholinga chake maliona bomali kumawena akabera bomali sili kupasa ni chimanga kuli njala akulankhulayo
unenepa ayingani moto ayingia akazache osakakula chuma nga kumose ni bwanji chita kutani wadi kuakula paka kala vuto lolikonzedwe ine sinikamwene pano kuti vuto limene lili no ngati ndalola kuti ndikhale vice president ngati ndalola kuti ndikhale nduna yoyang'ana amene pomali kuyendera ineyo ntchito yanga ndikukonza zimene zozo pothandiza president osati kuzemba kumati mwaona ngati kuti mwaona osachoka kwa bwanji mwaona osachoka kwa bwanji pali ena anali mboma akangochoka mboma ndiye nzorutho muli mbomamo mmango zitafunira lero mwachokako nzorutho musapeperesedwe mavuto amene atikwayang'ana maso ndi maso amene aina kutisa mavuto amene wandani ifeyo ine silinganda kuti yayi achakwera oka achakwera manisa boma oka no pamene ndikuta kugawa ufa ndine mbali mozi ya boma mone kuti haya auzi na azipita ngati mulowe ndikula fuleni chifukwa ena akuona ngati kuti tikuyang'ana 16 kapena mwezi wa Septemba kuti siku la chisankho ndikumachenjeza kuna kuti siku la chisankho ofikako amuziwa ni Mulungu siku la chisankho amuziwa ndani kodi amene atakafoteredwe kuti wafika ndi moyo amuziwa ndani tino leo gamagawa zifuma jamuti ungawa ukandivoteretu umazamalia lero chisango chili kucha palizeni ine ndimanena kuti ndimaomba siku la chiweruzo siku limene Mulungu siku la kiyama lona kuti akukuweruza ukachita bwino ndi Mulungu ndi anthu ake kachisango sokali kantu oyi kima wokhala wankhanza hiyayi osamatero kanga chepe kamene kalipo munafunika kuti mbwere anthu ochepa mabwera ambiri ngati munthu inali nthongo imodzi ndiye mugawana nthongo imodzi yomweyo kugawana kuti bora tafika ndikamagawa ufa silimagawa ufa kuno ku State House kuno ufa nimagagawa kuti ikubwera ufa kuno ife nali panjaja abwera kuti tilangulane ndikamatuluka ndikalankhulanso kena kono ndikupita kundongererole ambiri anabwera kuti tisazikane ndifuna ndikusimikizireni kuti mavuto ali m'malawi muno ena kusangalala mmene mvula ikugwa chonchi chimanga kumaoneka mumadera ena ndi ena akwiya chifukwa nkhani yoti azilankhula itani kodi isowa chaka chino ena amangidwa ena akuchitidwa ntchito ena akutumulidwa chaka chino anthu akuvutika kwambiri ndi manena ine olo ya president nkhani ya president olo nkhani ya ineyo even nduna kumakhala ifepo nkhani sionyanda kuti madani moto simakoma atu akungena kusauka tikupanaji zoti nili pano a president akuziwa mavuto amene alipo akangoweta wewetawo angoweweta ifeyo tifulatani kwani tiyakonze mavuto amene wowo ndipo siku lina kampeni ikagutika tizakuuzani kuti vuto ili ndikuchokera kuti linayambika bwanji forex hii yame kuvuta lero mbuyo mosemu ngati amati munali forex amaitenga kuti zimene zozo anthu muzauzidwe zimatheka kuti munthu pamuna ako amakutikula kopsa iyo kunga ndimenya banja latha wasiyana naye ndiye wakhala mbama yanani yaiwalika mbama yaiwalika ukamuona uli iyi unamsira chani mbama yatani yaiwalika mbama mukulima ndikuti ena amabwerera banja chifukwa mbama yatani kodi yaiwalika ndiye
akati ndibwerere akampasa imozi ndama zonse zake zezwa kubukiritsa paja maniko ndabama uyu chaka chino anthu aona malaulo aona chani malaulo achilima bwana anga amene anandisankha kukhala running mate wawo nsalu yawo amene muli nayo olo mukhale ojazachabe mlandu kunyumba kwanuko muzivala chifukwa nkhope imani pajapo janani kodi yachilima muzivala koma pobwera kunoko muzivala izo ma-t-shirt ndiye kopeza pakali panopo si wonse amene alandire chifukwa ndinakonza kuti alandire mwakuti lero alandira anthu okwana 4,500 alandira nsalu ma-t-shirt and 4,500 ndiye enanso abwera 3,000 ndiye inuyo tasalapo ndi itoto musati iyi mulandira ndibwera nsalu zilipo zambiri amuzalandira vuto ndona kuti tsopano ine ndikokuza ni chilungamoto ndakuza kuti mulandira sanzo leroli palibepo ndapaka chilungamo ndiye ine pomaliza mundimve kuti kufuna mafumu abwino popunthwa amoti kufa limozi koma tisasiyane chifukwa mavuto woti chakoze ndifeyo ndiye mukhala pamudikira anzano yakatha iluso muzikatunga 1 by 1 kutulika kuti konkuta kamba naiti ambuya akutaliseni zikumkwambiri ili nakuzani kuti ndi group number 2 group number 1 ndi awo aja oyambirira aja ndipo akutuluka panopo odya zake alibe mlandu ayona group number 2 dijali loyambirira lija akutuluka pano awo aliwo akumalizika kutuluka amene koma tikapita panja paliso ochuluka kopya ali panjapo zikomo kwambiri kanthawi kena ndikupasirana amene ali panja zikomo.